kurle seperti lambe bagelah. Ngiut nina ku teruh. Ngiut nina ku teruh, enggo ku lantai. Enggo ku lantai aku terdo. Lanai tenagaku, tapi kueteh denga anak te nonton TV. Nah, tapi lanai gegehku ndilosa, sampati aku bage. Cena enggo gep nina enggo gelap. Gelap, gelap, encena lit si lawes bas aku e nari. Kugejapken denga nge si lawes bas aku nari, ku kegelapen ah ndai. Kai gejapkenndu e? Si lawes e? I, aku la kueteh, tapi lawes ia. Ndarat dia bas diringku e nari ku darat. Semacam makhluk atau apa? Nading enda. Oh, oke. Lawes, encena ndarat dia, reh kebiarenku. Oh. Kugejapken denga je mbiar bage. Tapi la kueteh e apa sesade. Sada ngenca si kueteh ndilosa nari, Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, sampati aku ningku. La lit kai pe. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, sampati aku ningku. La lit kai pe, tapi reh ndohna ia, terus reh ndohna. E maka ningku, "Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, pegeluh aku sekali nari," ningku. Oke, Sengku. Jadi mejuah-juah bujur man bandu. Ya. Jadi lit kuakap sada arah komen-komentar, arah diskusita bage, muncul sada pemikiran bas aku, si angkat sada topik enda. Jadi, suara Tuhan itu. Sambil ngopi memang, Sengku. Silakan. Wes, sambil ngopi. Suara Tuhan adalah sebenarnya sangat nyata dan bisa kita dengar. Ya, bisa kita dengar. Maka aku enggo mendekah situhuna ku yakini, Sen. Yap. Lit sada buku, tah kam pe enggo pernah bacandu, Conversation with God. Oh, ya. Lengah. Donald Walsch penulisna, kalak seorang gelandangan situhuna pada awalnya, ya. Nah, jadi pengalaman-pengalaman nah ndai tuliskenna. Jadi bestseller bukuna, Sen. Jadi bestseller bukuna. Jadi, melala bas kasus, bas buku nah ndai, kasus-kasus si meyakinkan kal bahwa memang labo mbarenda ngenca banci kita berdialog ras Tuhan. Seh asa gundari pe banci, ya, seh asa gundari pe banci. Maka, lit senge sada komenndu, ya, si tergejap aku bage bahwa pengadindu minem tambar bagelah. Erkiteken ikatakenndu je, ibegindu sora Tuhan. Nah, jadi, Uga kin situhuna keyakinenndu kal sengku, ma banci si begi sora Dibata? Bujur sengku. Jadi, ya, rikutken beda-beda penggejapen, me bage. Oke. Jadi masing-masing kalak, bagi si kataken ndai pe seorang tunanetra, memiliki apa, memiliki pendengaran ataupun hubungan dengan Tuhan, si gejapkenna, kita pe kam pe lit kang cara tertentu, aku pe bage kang. Artina bagena, Dibata situhuna ngerana arah kai pe. Bagi payo, payo. Ngaloken sora Tuhan arah duri, kai rumput duri. Ue, bara, ue. Bage. Ue. Bage pe Elia arah sora angin erdeso. Ya. Jadi, aku lit piga-piga kali kurasaken janah kuamini make sora Dibata bage senku. Jadi pertama lebe, sampai lenga kita seh ku pengadi tambarena. Stabi, stabi. Ya, ya. Tahun 1983 mbarenda ada ke masa-masa kiniseran. Ue. Di Bandung bage. Ue, ue. Jadi, nampil-nampilken bana ku kalak gelah banci lit ingan tading. Si pernah kukataken man bandu bas rumah Rodo Pakpahan, ya, mahasiswa Unpar, bage. Di Jalan Sukagalih, Sukajadi, Bandung ah. Aku lenga kueteh kai pe man bahanen, Pak Sasade. Cena kondisi ekonomi enggo sangat terdesak. Jadi i bas berngi si ngunguah ndai, kebetulan aku sisada i rumah, ia ndarat, ruangan kami kuakap adi lit pe 2 kali 3, memang ya, 2 kali 3, ingan belajar teruh, enca lit tanggana ku datas, ku para. Pare, langsung ku tembok ia, langsung ku tembok, langsung ku genteng. Ku genteng. Ku genteng. Jadi je ingan medem. Jadi sisada aku je ndai kubaca buku Hati Manusia. I bas buku Hati Manusia ndai me lit je gambar rubia-rubia. Wah, lit. Gambar rubia-rubia, lit si gambar harimau ia nuduhken, harimau, lit babi, kekuasaan, ntah pe ngayaki kekuasaan. Ya, ya. Lit ka gambar burung merak me bage, lit, weh. Keganjangan ukur me bage senku. Jadi, lit pe teh waluh, teh siwah ge sange gambar rubia ndai jadi ceritakenna kerina biak-biakna si la mehuli. Tergejap kal ku bas pusuhku, perpanna kal ku bas makana enggo kal mbelin dosaku bage. Seh kal aku kemalina Tuhan. Bage man ningku, sisada i je. Ncerempet ruangan si 2 kali 3 ndai, reh cahaya terang seterang-terangna senku. Jadi, seh kal terang dah. Oh, seh kal terang, rempet gup, nina tempa bage dumina bas ruangan e. Seh kal aku biarna. Lompat aku bas meja belajar temanna ndai nari mekin. Lompat aku misang ku nangkih ku para, ku datas sana, kututupi takalku alu cabin bage. Biar aku sebelum kal gup nina bage, bage, yo, minter ka aku lompat, bus, bage. Tutum biar, den, ya, segutul-gutulna mereka kita Kaban Jahe, jumpa ras anak anggota Puspas pe bage teh dua pedangna arah belakang, baru ku tiga me mbarin membawa belati dengan, lah, kita mbiar bage ndai katangku. Tapi ndai seh kal mbiarna. Jadi lompat aku ku datas, kubuat cabin, kututupi. Bicara uga gia ndai me tetap ngaku banci i, uga gerana. Iayakina bage lah. Ue bage, tapi pas ngenca banci iban. So, ruangan e kin ngenca teruh datas. Jadi, bage yang pertama, cena kesah sade makana enggo kuakap ernana mertoto. Oh. Mulai tahun sade nari enggo kuakap ernana mertoto. Ya, makana dung sade pe, lit kebetulan i bas Sukagalih, Kecamatan Sukajadi, perkumpulan doa nasional, tapi bukan kalak Manado ras kalak Ambon. Ikut, nina ikut. Bage, tahun 83 e. Enca dung sade, gelarna mbarenda Persekutuan Dua Siloam. Nah, e me gelarna. Encena, tahun 1984, eteh jumpa ras kalak Karo si sekitar e, makana bergabung ras Permata GBKP Bandung. Oh iya, iya. Nah, mulai 1984 e, enggo lebih bertekun, bage me lah kira-kira senku. Oh, iya, iya, iya. Pernah sada retreat i Lembang ras Permata GBKP Bandung. I bas sada puji-pujin, bagi si mutah-mutah. Kam. Aku, ue. Bagi si mutah-mutah, ence tapi la lit si ndarat senku. La lit si ndarat. La lit si ndarat, encena, tapi uga ya perukuren e seh kal salangna. Encena seh kal salangna, rempet reh perukuren makana, nulislah aku bage. Jadi apakah bage me cara Tuhan e ngingetken kita? La kueteh. Tapi dung mulih Lembang nari nulis, lit kuajuken sange lima novel ku penerbit Angkasa Bandung, telu terbitkenna. La kueteh tah lima terbitkenna, tapi telu denga ngenca galarina. Katakenlah madu ari. Ue, judulna mbarenda Perjuangan Anak Gembala, Jangan Kau Menangis Jaja, ras Kembalilah Anakku. Nina mbarenda tahun sade agak bestseller kang senku. Jadi, uang royaltina banci pakeken untuk daftar kuliah. Pas sade aku 2 tahun nganggur, enggo erdahin sebagai koster GBKP Bandung i Jalan Lombok, dung sade makana lit uang royalti si aloken per 3 bulan, daftar aku kuliah bage. Nah, em kira-kira encena pertemuan-pertemuan berikutna ka bage pernah kusurat, kuturiken man bandu kerna lit sada liputen kami si berdampak, si cukup mengganggu mungkin petinggi militer. Karena i bas Jalan Gondangdia Lama mulih aku mbarenda ateku, aku kos denga i Cililitan. Ya, ya, ya. Naik P80, kota Cililitan me bage, tapi buat ngambati bus ne i depan Taman Ismail Marzuki. Ya, ya, ya. Jadi, waktu erdalan ah ndai, rempet mate kerina lampu, la lit sada nari pe kecuali bas ujung ah depan Hotel Menteng, lit kalak senaga isap lampu petromak. Nah, gelap gulita je, nca reh lit dua hartop ngepung, enggo bukan atena, tapi me kita me sengget-sengget denga, em sora ndai lari, Matias lari, Matias nina bage. Oke, oke. Maka labo kueteh kai pe, labo lit kueteh lit ancaman kai pe la lit. Tapi sora jelas kal bandu. Kadena. Sora jelas kal bandu. Iya, senggetina kin pe lari Matias, lari Matias nina bage. Maka ia paksa nusur bas tangga nari duana hartop e posisiku terkunci. Tapi arah tengah e me banci denga kita, ia nusur arah me pudine pintuna hartop ah ndai. Pudi mobil e me bage. Jadi sempat denga kita kiam ku jah nyebrang aku ku seberang, ku ingan lampu ah ndai. Enggo kin lanai kueteh ku ja pe tumburen, tapi ku je ngenca bage. Encena seh aku bas ingan kalak senaga isap ah ndai makana terang ka lampu kerina. Terang lampu kerinana, mulai aku gejap-gejapen, kai nge bage, kai nge. Jadi mbarenda masa-masa adi beritata agak menyerang ya, terutama ku lingkungan militer, ya, banci ka kin bene ka piga-piga wari. Edi, aku bene selamana mekin. Ue, jadi lit ka bene selama. Jadi kukataken ku kantor, ya kantor, pimpinan kami paksa sade kalak Medan kang ngataken, "Ya, itu resiko pekerjaan kita," nina. Bage-bage ya, engko bage. Jadi bage-bage, sora Tuhan e terbegi labo, kadang-kadang sora ia, kadang kepentaren, kadang persinget, arah mutah bage, misalna bagi tempa mutah ningku. Ya, ya, ya. lit ertiken. Encena kari jumpa kita bas dalan, misalnya jumpa bagi kita ras aku, kam ras aku. Oke. Oke. Jadi Tuhan ngerana ras kam, panas-panasindu aku, jadi si man ukuren bage. Jadi kam pe mungkin la sadarindu Tuhan ngerana arah kam, tapi kam ngingetkenca man bangku bage. Bagi kalak Israel pe, igerakken Tuhan bangsa si deban lako naban dia 70 tahun kalak enda ibaba ku ingan pembuangen. Erkiteken mekengna me bage. Jadi, kai pe banci. Kunin kari kalak, bagi katandu ndai kalak si, kai nina si tunawisma, tunawisma. Tunawisma lah. Tunawisma bage. I jenari banci kang reh rasa syukur luar biasa me bage. Uai, uai. Nah, bage-bagen katangku. Cenah la hanya bentuk resiko si pernah kualami, tapi pernah ka pe bagenda tahun 1998. Di ka sekalak jenderal enda. Aku mbarenda lingkungan kepolisian ras TNI aku liputen. Nah, enda di ka jenderal polisi si ndeher ras kita. Encena, asa sade itawarkenna mobil, labo mobil. Rumah. Fotokopikan KTP-mu, kasihkan kepada ajudan. Aku mau ambilkan satu unit rumah di Pesona Kayangan. Depok. Depok. Ala ku salah, kusurvei sange sekitar 600 ku 700 tahun 98. Adi la ku salah, ya. Uai, uai. Pas tahun sade. Tapi mulih jumpa ras ia, mulih perjumpaan ras ia, lit si ngerana bas pusuhku, ula aloken. Oh. Ula aloken. Oh. Lang aku dakem lenga kakapndu lit, enggo lit rumahta i bas Tangerang enda sange. Puluhen juta denga ngenca ergana em bage. Uai, sana. Andai enggo 12 kali. Uai. Da. Ula aloken nina. Me lit ngerasa penasaran ta selaku manusia. Ula aloken ningen e kari bas. Tapi aku nurut man sora sede bage. Persinget e, kepentaren e nurut aku. Iya, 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 iya. Usur persingeti ajudan ndai, Bapak minta supaya dibawa besok fotokopi KTP-nya ya, nina. Iya, Pak, ningku ka. Ajudan e piga-piga tahun si lewat enggo jadi Kapolda ka ia, bas sada ingan la pada kutodok kataken ja, tapi pas Pak Sasi mbarenda ia jadi ajudan bage. Jadi ajudan lah ya. La kubere-kubere. Jadi gundari maka enggo kuangkai. Kepeken adi ikut me ndai aku bas kualoken min ndai pemerene, enggo aku ikut bas rarasenna. Uai, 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 uai. Ikut bas rarasenna, lit kubegi piga-piga ka kami si, apa, wartawan si ndeher ras i, lanai banci pulah jenari. Kai pe nina, man beritanken. Encena 10 tahun terakhir kuikuti ia, encena jenari agak ndauh aku, agak ndauh ras ia. 10, 15 tahun terakhir, kenca 98 enda ndai mungkin, kenca tahun 2022 enda lah, 10, 15 tahun terakhir. Memang ia rusur i balik aliran-aliran si keras enda senku. Jadi pergerakan bapanta enda erlawanan ras isi pusuhta, bagem. Oke, oke. Misalnya bagenda lah ningku, ngena ateku Jokowi, me bage. Ia si seberang ne. Ia si seberang ne bage. Makana gundari kusyukuri bahwa kai si kataken sora mbarenda enda tuhu-tuhu kepentaren si kualoken bage. Tangkapndu ndai kadih pusuhta, ikut kita bas rarasen e, bage. Jadi, iya, iya, iya. Bagem kira-kira. Jadi, la hanya dalam bentuk menyelamatkan kita dari bahaya, tapi pe dalam bentuk-bentuk rejeki, aku dua kali kualami, sekali mbarenda lit ka. Bas dunia kangho enda, gelarna pe kepolisian, liputan ras kepolisian, berhubungan ras mafia, mafia judi mbarenda bentrok Jakarta enda, di sebelah pihak yang mencoba untuk mendekati kita, ah, ena sada apartemen bam yah nina bereken bas Kemayoran nah. Tapi e pe sora ngataken ula buat nina. Ula buat nina. Lang adi gunin gundari apartemen nah ndai ras si Pesona Kayangan nenggong. Lumayan regana mekin. Oh, sangat lumayan. Apakah kita nggeluh denga ngasa gundari min ndai melaka sitah? Oh, ayo. Atau i bas perlu nenge ngenca. Edi, edi. Atau geluh pe kita enggo kendalikenna lalap, kan, Sengku? Kendalikenna lalap, lan bas enda bebaslah kita. Jadi dua telu si kutanai bage. Si lanai bas si pulah teman-teman jurnalis e. Jadi mulihken kita ku penungkunenndu ndai. Jadi aku kena serangan jantung Mei, bulan Juni 2020. 2020, Kurle, jadi uga kin gelarna ya. Persis kal hari Pentakosta je. Oh, hari Pentakosta. Nah, dung turun Roh Kudus maksudndu? Ue, dung i je kita live streaming hari Pentakosta, kai gelarna? Hari turunnya Roh Kudus. Iya, rumah nari. Ue, ue, ue. Nah, dung sada ndai, kusampati impalta erdakan. Erdakan koyak-koyak bage minta enggo ngisahen rempet, nurcur keringat, ue, ue, keringat dingin, ue, ue, ue. Taman Getsemane. La wajar. Jadi, buena berlebihan, walaupun tanpa pergerakan. Ih, jadi aku istirahat lebe ningku. Jadi, kita dapurta arah lebe, enca ngelewati ruang tengah, ruang keluarga, ruang keluarga kita, anakta paksa nonton televisi. Cina, emang ku belakang. Ku belakang i jem ruang belajar. Ruang belajar ndai mulai bagi putri malu, reh nusurna gegeh e, reh nusurna lanai tercinderken senku. Lanai tercinderken. Kurle seperti lambe bagelah. Ngiut nina ku teruh. Ngiut nina ku teruh, enggo ku lantai. Enggo ku lantai, aku terdo. Lanai tenagaku, tapi kueteh denga anakta nonton TV. Nah, tapi lanai gegehku ndilausa sampati aku bage. Encena enggo gep nina enggo gelap. Gelap, gelap, encena lit si laus bas aku e nari. Kugejapken denga nge si laus bas aku nari, ku kegelapen ah ndai. Kai gejapkenndu e? Si laus e? I, aku la kueteh, tapi laus ia. Ndarat dia bas diringku e nari ku darat. Semacam makhluk atau apa? Nading enda. Oh, oke. Laus, encena ndarat dia, reh kebiarenku. Oh. Kugejapken denga je mbiar bage. Tapi la kueteh e apa sesede. Sada ngenca si kueteh ndilausa nari, Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, sampati aku ningku. La lit kai pe. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, sampati aku, ningku. La lit kai pe, tapi reh ndohna ia, terus, reh ndohna. E maka ningku, "Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, pegeluh aku sekali nari," ningku. Engkai maka banci begah ndai ningku ngerana. Oh. Ah, la kueteh. "Pegeluh aku sekali nari, Tuhan Yesus," ningku. Memang karena ngadi perdalanen ah ndai. Ngadi si perdalanen ah ndai, reh pengertin, kepentaren e, mbatukken nina. Oh. Mbatukken nina. Lang adi kuukuri gundari alam bawah sadarku, lanai bo kuakap berfungsi bage. Sebab lanai kuakap bas dagingku e. Bage. Jadi, mbatukken nina. Jadi, dih, mbatukken nina, ya, gelarna kita me siakap denga kita manusia bas je. Ue, ue. Mbatukken, bage mungkin. Tambah tenagana senku. Oh, tiap bantuk kam tambahna tenaga bage. Tambah tenagana, encena gegehi bage. Empetken batu nina. Kuempetken batu telu kali, ah, wow, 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 bage me kin. E maka rempet kuakap nggo aku ertenaga. Ertenaga, mulih si Lausah ndai ku bas ka ku ingan nande ka. Gejapken perdalanen e kugejapken. Gejapken duka pe ma. Kugejapken perdalanen e, mulihken ia bage. Mulihken ku je blek nina, bagi kita make kai gelarna, helm. Jelep nina bage. Bage ni. Nggo ngunci. Mulai lit tenagaku, nggo lit tenagaku, cina aku manjar-anjar. Cina aku manjar perban mengiang denga si Sorah ndai mbatukken nina, enggo pe aku bage, enggo pe aku cina, kumbatukken ka. Sembatuk-batukna. Sekuat-kuatna. Kuatna. Jadi, dung sade makana kukataken man impalta, "Eta ku rumah sakit," nina, enggo ka kau megegeh la ka kunggit. Oh. La ka kunggit. Encena sekseki impalta ras anak-anak lalap. Agina maka baba ku Siloam, Siloam Karawaci. Karawaci, ue, ue, ue. Periksana. Periksana masukkenna ku kapsulah ndai, MRA. MRA, ue ya. Je, rawai dokter ndai mis aku. Dung hasilna ndai. Bapak sekarang harus langsung ditangani secara maksimal ini, nina. Batang belin ndue enggo tutup 99% nina, jantung ndue, pembuluh darah ndue nina. Aku si aku jumpa 87% denga ngenca, Pak, nina. Enda 90% nina. Segera nina, em kebaba aku buru-buru ku IGD, ipasangi minter kerina alat i bas dagingku e. Ue, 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 ue. Tapi aku paksa sade. Tenang. Tenang. La kuakap lit kai pesenku, la kuakap lit. Bedana aku sakit ras la sakit. Maka pasangi kerina i je bage bas daging e enggo, ya, uga kin situasi emergensi. Ue, ue, ue. Bage. Ue. E makana sada wari ndai pagina pasang langsung. Jadi, si tutup 99%, 70, 40, 30. Jadi empat nina enggo tutup pembuluh darah e nina. Jadi si sange ipasang ring 99 ras 70. Kalau yang 40 sama 30 itu masih bisa diobatin lah, nina dokter. Ue, ue. Tanganin secara medis, secara obat-obatan nina. Karena mulai janda mekin, dung pasang ring e. Dung pasang ring berarti Juni 2020 ku 2021. Sada tahun bage, memang dari siwah tambar jadi pitu. Jadi pitu. Memang bage perwari, iman, man inemen. Man inemen, iya. Enggo mulai aku terganggu nandangi tambar e. Jadi rusur, ya, lit ka kubegi man kalak, pagi lambung duena ka ngena, panna, nina ka lit ka deba. Entah macam-macam lah katan kalak e, bage. Encena jadi pikiranku, oke. Pikiranku rusur, ugalah carana kukurangi tambar. E maka pernah kang ku pengadi-ngadi ka telu wari ah bage. Encena waktu giliran kontrol, enggo ka nina menurut dokter nangkih kerinana nina, tensi, kolesterol, macam-macam kerinana. Ih, Bapak harus dua kali 45 menit ini olahraga pagi sama sore, nina, untuk bakar kolesterol ndai, nina. Kolesterol. Jadi la ka kupang, jadi terus ka man tambar. Makana rusur enggo kutotoken. Enggo kutotoken. Rusur totokenndu, rusur jadi pikiranndu. Jadi pikiran. Tambar ndai. Oke. Oh, tambar e. Nah, bila ula min berdampak me bage. Sebab kadang-kadang pengaruh tambar e menurut anakta ras impalta, kurang pengertianku kerna kai nina. Ue, ue. Mungkin la ku konsentrasi ngalo-ngalo rananna. Ue. Tapi reh nina, "Ih, kam peron rusur enggo man tambar e enggo kurang pembegindu pe," nina bage. Ue, ue. Jadi, ue, terganggu ka man banta. Emang karena waktu aku mbaca pustaka lit diberu si 12 tahun bleeding. Ue. Beluding, ia pe ndai kam enggo latih kal kam nari tamat. Latih, enggo putus asa. Enggo putus asa, kerina dokter enggo idahina nina janda, janah kerina si meteh pe enggo dahina, enggo keri kal senna. Lanai lit si tading. E maka sada nari kal ngenca arapenna bage ibegina bahwa Tuhan Yesus banci pemalem kalak sakit, erkiniteken ia ku si begina e bage. Ue. Jadi seh berita man bangku, melala kap kalak la tek. Tapi diberu ndai tek ia. E makana reh kari ku Kapernaum e, ku kuta e kari Tuhan Yesus, bagi si begina arah tetangga-tanggana kerina, kudahilah atena. Ue. Tapi kejadin nah ndai da kam kenca dung Tuhan Yesus mbere man 5.000 kalak. Nterem kal denga kalak si ngikut-ngikut. Nterem. Ue, nterem, nterem kal, nterem kal. La ia banci deher. Terdeheri. La terdeheri sa Tuhan Yesus, ue. La terdeheri sa Tuhan Yesus. Tapi bagem pala-palaina, me bage. Adi kudadap saja ujung jubahna ndai, malem aku tena. Ujung jubahna saja. Ue. Em itekankenna ku kinitekenna. Ujung jubahna saja enggo malem, la pe kari terjemah aku, sebab la mungkin terdadap ia tena, me bage. Pala-palaina, kuakap ia bage kal ia lemahna, perlu perjuangan nge-nge, banci ndeheri mekin. Ikausen kal ke ka ku jo mekin. Nah, me bage dage, tapi tetap ia berjuang seh dungna terdadapna me bage. Jadi bage terdadapna reh, ndarat Kesah Si Badia bas Tuhan Yesus nari. Bage kena ndai. Ndarat. Jadi maka Tuhan Yesus pe sengget, "Ise si ndadap aku?" nina. Rehna murid-murid ndai nari kalak ndadapi kam, sebab nterem jelma sekelewet ndai nina. Nterem jelma. Tapi enda beda na Tuhan Yesus. Enda beda. Kuasa, nina. E makana deherina, ngadi kena, itehna bahwa diberu ndai ndadapsa. E maka malem diberu ndai me bage. Oke, oke. Kutekanken kal jadi rema kal man bangku ndai senku. Jadi rema, rusur kukataken, kuperkataken gelah banci enda jadi nubuaten teku. Bahwa adi kudadap ujung jubah Tuhan Yesus e, lanai perlu aku man tambar, bage. Oh, ku jaket kanduri. Kue. Ue, ue. Rusur kubelasken. Rusur kubelasken mulai 2021 nari. Rusur kubelasken mulai 2021 nari, asal kudadap ujung jubah Tuhan Yesus e, lanai perlu aku man tambar, bage. Jadi sekitar Januari, Januari 2022. 2022. Lit penuruh bahwa mulailah tahun enda erpuasa bage senku. Jadi erpuasa 21 wari, me bage. 21 wari, adi mbarenda aku erpuasa sada wari tah dua kali ngenca seminggu, biasana pukul 00 seh pukul 10 pagi. La man la minem, me bage. Sada setengah wari. 10 jam. 10 jam, ya, sada setengah wari, ya. Jadi pukul 00 enda seh ku pukul 6 karaben. Ue, kam biasa puasa. Bage, mbarenda tiap nandangi maba PJJ, maba PA-PA, aku la kupuasa, la kin aku pang senku, la kupang. La kupang. Nah, jadi usur terganggu, terganggu bas pukul ne. Adi pukul 10, kentisik denga kita man, enggo harus maba PJJ ndai bage. Sitik denga ngenca kubas, nca muas denga ka kai bage mikir. Makana kugeser, waktuna tetap 10 jam, tapi kugunaken pukul 20. Pukul jam 8 berngi, buka pagi pukul 2 karaben. Oh, melala denga kal tempona kita. Kari sermon pe kita, sope lenga sermon banci denga man, banci denga minem me bage. Iya, iya. Adi ah ndai pukul 00 dingen me enggo terganggu bage. Enggo terganggu, oh, dehersa waktu. Enggo dehersa. Makana bagem seh. Berarti sekitar tanggal 4 Januari, berarti tanggal 25, 26. Hari ulang tahunku senku. Oh. 26 Januari. 26 Januari, oke. Kenca aku kena serangan enda ndai, enda labo penyakit jantung nina dokter, kamu karena tertutup aja pembuluh darahmu, tapi kamu itu bukan penyakitan, kamu sehat, hanya perlu selalu pembakaran terhadap kolesterolmu. Kolesterol. Dan jaga tensi, bage nina. Maka encena pandemi enda ndai tukurlah treadmill, me bage. Tukur treadmill, encena sambil treadmill e biasana aku nonton TV. I bas paksa sada ya, memang labo fokus aku ku ia, tapi kebetulan terbukaku saat teduh Pastor Philip Mantofa. Oh ya, Philip Mantofa, oke. Nah, Philip Mantofa. Encena si ganteng ndai mungkin. Ganteng, oh, ganteng jelmana. Tapi ganteng nge kam senku. Ais, ais, ais. Nah, i je, i bas kenca ia maba firman, reh nina sope lenga ia maba pertoton, paksa sada, reh nina bagenda. Tuhan berbicara pada saya, nina, ada seorang yang selama ini bergumul dengan obat-obatan, hari ini Tuhan berbicara kepada saya, "Hentikan obatmu," nina. "Hentikan obatmu, kamu sudah sembuh," nina. Aku kap e ningku bas pusuhku, ah, bagelah. Ue, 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 nah, ue. Teh ise gia ndai. Ue, ue, teh ise gia ndai, lit ka mungkin si deban mekin. Tapi aku kap e, bage ningku, aku kap e ningku, is rere iluh. Oh. Tapi waktu lenga kuataken aku kap e, biasa denga. Tapi bage ialoi, rere iluh, ayo, ayo, salah kal perasaan bage. Salah kal perasaan. Emaka mulai pagina lanai ku Pan Tambar, tapi sedekah 3 bulan mulai Februari, Maret, April e intimidasi megegeh, he. Matenem kam sekale, Matias. Matenem kam sekale, nina. Dengan lalang jelma kalak ya, kalak ngatakenca, paling tidak obat kolesterol ndena, paling tidak pengencer darah ndena, paling tidak obat tensi ndena panlah nina. Bage. Tapi arah kenca sada ndai, reh pengertin e, jaga saja perpanndu nina. Jaga perpanndu. Makana aku nari kupebue sayur-sayuren ras buah-buahen, kupan denga sekali-sekali daging, tapi adi pan daging, mon-mon erbagi, gua isayat sembilu e tempa bas tenten e senku. Oh, oke. Mis gejapken dulu bage. Mis gejapken, ya. Makana entah perminak ya. Entah makan nasi padang misalnya. Nah, gejapken nge. Tapi adi la bage, Ntabeh. Ntabeh. Ntabeh, ya. Adi dada ayam, hilang. Oh. Adi daging-daging, jenis ade. Jadi bagem kira-kira, kenca lo kena ndai iajarina kita kai harus silakoken. Bahwa kamu jangan makan yang minyak-minyak, yang lemak-lemak, yang garam-garam. Bagem kira-kira senku. Oh. Mbarenda labo terdalanken bage, ya, PK waktu mbarenda kap ndur dahin denga selaku editor, Ue, ue. Sada berngi jam 11 enggo melehe, Ya. Man ka lebe ku seberang dalan ah, sope lenga deadline me bage. Nak ndai kerinana, lemak ndai kerinana bage. Kena kuliner seh ku Purwakarta darami ja si ntabeh-ntabeh. Emaka puji Tuhan kal kuakap aku sakit deh bage. Maka guna kuamini kai nina Rasul Paulus, mensyukuri ia duri dalam dagingku nina. Oh, iya, bage, iya. Me perkencang kiniteken e senku, icucuk duri ah ndai inget kami semulihken. Bagenam, bagenam, senku, Enda pe mekin, la kencang saat teduh bage mekin. Lit si ngaloisa bage, ih, minter mbiar, minter saat teduh bage. Oke. Terutama oke, senku. Ya. Oke, jadi, kuban lebe telu kesimpulan. Ya. Pertama lebe bahwa, baik kata kelundai, suara Tuhan itu bisa dengan berbagai cara dia berbicara kepada kita. Ya. Termasuk dengan suaranya sendiri, tapi bisa juga dengan kejadian-kejadian apa pun, ya, yang kita alami, itu bisa Tuhan itu bersuara pada kita. Sada, senku. Sepeduaken, suara Tuhan itu pasti akan membawa kebaikan. Ya. Pasti akan membawa kebaikan bagi kita, meskipun pada saat itu kita tidak langsung mengetahui bahwa itu baik. Contohna, ya, dikataken ndai, lit si mereken rumah atena, pas kita butuh rumah, Ya. Pindona KTP ras si debanna, gampang kal tempa. Gampang kal tempa. Tetapi ketika Tuhan berkata, "Jangan, ula aloken, ula aloken," pada saat itu barangkali kita bertanya, "Kenapa Tuhan? Kenapa Tuhan?" Tapi beberapa tahun kemudian, Ya, betul. Baru kita ketahui bahwa benar sekali apa yang dikatakan oleh Tuhan itu. Si peteluken senku, ketika Dia berbicara kepada kita, ketika berbicara kepada kam, si enggo alami, itu suara itu nyata kal. Nyata kal suara, tidak samar-samar. Ya. Ya, ketika kam tadi, "Lari, lari Matias, lari Matias." Itu kan jelas sekali pada saat itu memang butuh kam lari. "Mbatukken Matias, mbatukken Matias." Itu kan jelas sekali suara itu untuk menuntun kepada kebaikan. Ya. Jadi, adi bage, luar biasa kal kepeken Tuhan e man kita. Ih, luar biasa. Luar biasa. Jadi, sada nari, senku, sada nari, ternyata dialog kita dengan Tuhan, kedekatan kita dengan Tuhan, tidak serta-merta jadi begitu. Tapi ada proses panjang. Ya, betul. Ya, ada proses panjang yang dialami perlahan-lahan, perlahan-lahan dibawa, perlahan-lahan kepada pengalaman-pengalaman yang lebih besar, pengalaman-pengalaman yang lebih besar. James tuhuna kekelengen Tuhan e sampai-sampai bagi kataken ndai bahwa gundari soal detil, soal makanan pun itu sudah dituntun oleh Tuhan itu, kam, mungkin saudaraku. Ya. Jadi, pertanyaanku bagenda, adi bage sora Dibata man bandu, ma labo hanya man bandu lit sora Tuhan e. Man kita, man kita kerina pe lit nge, man bangku tah man ise pe si erpengendes ku Tuhan. Ma lit nge, kai keleng ate Tuhan e man bana. Janah pengalamenndu e sebagai bukti bahwa keleng kal ate Tuhan kam, keleng kal ate Tuhan bapa si anu, si anu, si anu, si anu, kerina si tuhuna. Sabap adi kunen kam senku, kai kin nge ndia keistimewanndu i hadapen Tuhan? Keistimewanndu sada ngenca, lanai lit bukndu. E kok ngenca keistimewanndu di hadapen Tuhan. Lang meseri kal nge kam ras Tuhan, tah mungkin. E maka dahndu, dua penungkunenku bandu. Ya. Dua penungkunenku bandu, si perlu jawabndu. Pertama, lit denga nge kebiarenndu adi rembak kita lalap ras Tuhan e. Bas kegeluhen enda, soal kai pe. Jadi sipeduaken, sipeduaken. Enggo melala kal keleng ate Tuhan man bandu senku, enda, ya, ntah 40 tahun nari, 50 tahun nari, 30 tahun nari gia kita nggeluh. Tentu lit kal ate Tuhan visi iberekenNa man banta. E maka, e me ateku kusungkun kam. Si pertama ndai, bila kam sendirilah, lit nge kebiarenndu nggeluh ras Tuhan, adi rembak kita lalap ras Tuhan. Jadi sipeduaken, kai nge visi nggeluhndu selanjutna senku. Ai ia si dua, tolong jawabndu ya. Ya. Jadi bagi si katakenndu ndai bahwa suara Tuhan itu kita bisa mengerti ketika hubungan kita dengan Dia semakin dekat. Yes. Ya. Kita sama-sama sekolah di SMA Negeri Kabanjahe. Jadi konco kita. Oke. Sorandu enggo kutandai, bicara la pe kuidah ayondu. Oke. Tapi labo kerina anak SMA seangkatenta mbarenda kutandai sorana. Oke. Erkiteken rusur kita berkomunikasi, ya. Kueteh, seninangku ndai. Ya. Enggo pasti ya, kupastiken. Bage kam bagi katandu ndai bahwa ada proses yang harus kita jalani. Ya. Ya. Makana Dibata la hanya YHWH, tapi juga konco. Payo kal, payo kal. Enggo sitandai ia, ya. Enggo mengerti kita, ia bage. Jadi, labo ia ngenca mengerti kita, ia ndauh kal kap mengerti ia kerna kita mungkin. Tapi kita pe enggo mulai si mengerti ia. E maka aku kadang kudan meder pe, ngerana aku. Ih, salah aku Tuhan. Adi bagenda kari bandu udan e, banjir ka rumah kami enda bage. Ngadi udan ndai. Ngadi. Lit piga-piga kali bage. Mungkin kari kalak menganggap itu berlebihan, tapi enda, masing-masing lah ya. Iya, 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 iya. Ngadi udan e. I bas gelar Yesus Kristus kukataken ngadi udan e. Amin, amin, amin. Jadi, bage me katandu ndai, maka adi soal kai nari kebiarenndu ndai, dari enda kutekanken bahwa aku sudah pernah mati dan aku dibangkitkan untuk berkarya melayani, begitu. Yap. Yap, yap. Karena waktu persingetindu aku, kuinget ka minter perjumpanku si deban ras Tuhan Yesus. Jadi bagenda senku. Sekitar bulan Januari ne kang mi bage. Iya. Awal-awal tahun kang, medem aku. Medem, la rase. Jadi talangi jendela mi bage. Talangi jendela, mi terang darat. Terang. Terang darat. Angin pe mantap. Tapi kita enggo pensiunen, enggo pensiunen, enggo melala kin waktu untuk medem ciger. Medem ciger. Medak. Medak aku, bas jendela jekjek lit sekalak erjubah putih. Jekjek ia, ah, nipi-nipi denga nge aku, ateku. Aku kadiken, aku kerip-keripken mataku ke. Jadi denga ia. Ia la lit ekspresi wajahna, tapi terang me bage, ersadar terang e, labo terang kelang. Ue, ue, tapi ersadar terang e, lit ia bentukna. Lit ia tempas jelma, si teh tempas jelma bage. Misalnya tatap nalap ku aku. Ateku. La ia cirem, la ia merawa. Tatapna saja ngenca ku aku, ku mataku e. Sitatapen mata kami bage. Nca bene. Nca bene ndai mangkana ndarami pusuhku kai nge enda. Begu nge, adi begu kai mangka ia ersadar ras terang je. Nina begu la banci terang. Dia ras terang, nina. Enda ndai idah ia, tapi la bagi peristiwa 1983 terang ersinar salang. Enda ersada ia ras terang e. La terang bage. Terang, tapi ersada ia ras terang e. Gelah sitandai ia bentukna bage. Memang kena mis kemudian reh ukur, i ja janjindu dube nina. I ja janjindu dube nina. Kuinget nai sope nandangi pensiun, kuataken man impalta. Impalta enda kan pernah kalak enda arah Klasis Jakarta Banten nginjili ku Provinsi Riau. Oke, oh, pernah, pernah. Ue, ue. Impalta i jah. Ikut pada impalta? Ikut dia. Oke, oke, oke. Encena kisah-kisahna jah mi menarik kal man bangku bage. Waktu ia ku daerah ndai, nipe si galang man bentasen, encena impalta biar kal nipe bage kira-kira mekin. Reh ningku man impalta, aku kenca pensiun e pagi kita nginjili saja ya, ningku. Oh. Nginjili saja. Ningku. Encena Enca kuidah bagah ndai, kuinget janjiku e. Ingetndu janji. Kuinget janji. La kepeken pe perlu aku ku Riau, ku Tanah Karo, ku ja banci kap ateku. Yap. Kuinget e. Enca kuinget e, bene ka, lupa ka aku. Lupa ka aku e, bage sempat jumpa ras kam reh nindu. Nggak tulisenndu nindu lalap, panas-panas nindu rusur aku bage. Ue, ue, ue. E maka jenari nulis si man ukuren. Nah, jadi, bage prosesna, kepentaren e kuidah nge bas jendela, tapi dungna jadi kenca nge kam ka ngerana bage. E maka labo terakali, la masuk akal, ya. Proses si dalani kita jumpa ras Tuhan e bage. La, iya, la terukuri bage. Iya, betul-betul la terakali bage lah. Bage kira-kira. Jadi, maksudku senku. Iya, makana ndu, aku pe kuidah bage, kualitas tulisenndu si man ukuren ndai sangat luar biasa. Sangat luar biasa, senku. Bahasanya bahasa yang sangat renyah, enak didengar, tapi mengandung teologi yang sangat mendalam dan kontekstual. Ma pernah kukataken bandu, e kap khotbahndu, senku ningku man bandu. Ya, e kap khotbahndu. Padahal situhuna sitik kal, aku lebih percaya maba PJJ, maba PA-PA dalam bahasa Indonesia senku. Engkai maka beluh aku nuratken pake bahasa Karo? Nah, itu dia, itu dia. Ue, jadi aku pe mamang teku. Mon-mon mekin waktu nulis kence, bahasa si la kin ku pernah kubegi mengiang. Muncul dia mekin. Muncul dia. Oh, edi, edi, edi. Emka, ih, kuakap banci pagi sungkunindu bas Karawaci enda, i bas bahasa Karoku pe labo kal, uga gelah-gelah erkiteken orang tua merna pindah tahun 75 ku Medan, yang mulai campur-campur je mekin, walaupun kemudian sekolah ka ku Kabanjahe. Tapi kadang, adi bas Karawaci, aku khotbah bas minggu kedua mbarenda rusur i bas bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia nge, kam. Aku percaya ngaku, bage. Tapi enda, enggo aku mulai beluh bahasa Karo nuliskenca. Labo aku, kuakap. Amin, amin. Ia nuruhsa bage, bage. Amin, senku. Amin, senku. Jadi, lit si seri pengalamanku ras pengalamanndu. Aku katawari pe senku, adi kubegi gelar Tuhan Yesus e, mis kal mengucur air mataku. Maka ndai pe katakenndu bage, aku pe mengucur air mataku. Mengucur air mataku. Jadi memang, ya, luar biasa kal. Jadi aku pe, si terakhir sen, kuate kukataken man bandu, menjadi semacam peneguhan man bangku, bahwa Tuhan Yesus itu memberi jawabannya kepada kita, labo sora si begi secara fisik, tapi tumbuh pengangkan, tumbuh ingatan, tumbuh pengertin i bas dirinta, i bas pikirenta bage. Arem yang ngerana, janah aku si kubiasaken senku, tapi enggo kam enda jarang kalang, kusungkun kin Tuhan e. Adi kai la kuteh, la kap kuteh e Tuhan ningku. La kuteh e Tuhan ningku. Seketika senku. Seketika kan muncul pengangkan. Enda, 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 enda. Yuh. Yuh, bagi nulis kali ya, pilahndu. Nulis catatan tambahan nah gundari. Awalna la kuteh. Kuja kari babe. Tapi bagi enggo kubenaken adalah, hanya erbelas saja aku, ajari aku Tuhan. Muncul kin ide-ide, iya. Muncul, iya. Maka kuakap i bas percakapen enda senku bahwa sebagai kesimpulan si simpulkenlah ya, duana kita naksikenca bahwa bimbingan Tuhan itu sangat nyata dalam hidup kita. Jadi apapun yang kita tanya, Dia akan menjawab. Apakah segera Dia jawab, tapi bisa juga Dia jawab melalui kai gelarna, pengalaman-pengalamanta, sampai suatu saat nanti kita menyadari, "Oh, ini kap jawaban Tuhan." Nah, itu jawaban Tuhan. Jadi, bujur melala i bas kebersamanta senku, tapi mungkin lit sada dua kalimat nari adi nubelaskenndu, silahkan. Ya, jadi senku, sora Tuhan e terbegi i ja pe ras ndigan pe situhuna. Amin, amin, amin. Tapi uga hubungenta ras Ia, em si erbanca pengangkanta ndai. Amin. Ayo. Jadi kami, pembegi kami lebih mesinteng Ia, adi tengah berngi. Adi tengah berngi, la lit sora kai pe, bage rende, bage ngoge pustaka, bage ertoto, i bas ertoto e kari enggo bagi tempa ngerana-ngerana. Jadi, lanai pemintuan, tapi, oh, bage nindu me Tuhan. Oh, uai, uai. Jadi enggo tempa-tempa enggo bagi ngerana-ngerana. E maka mon-mon mengkatepen enggo kuakap lanai aku pantes kundul bagi kita enda ertoto, enggo nembah aku ku lante, labo ngikutken si deban, tapi maun-maun nuruh ia bage. Bage kuakap maka malem senku. Jadi, uga, nah, maun-maun nembah ka aku seh meteruk-terukna lah. Lagi kuakap pantas bage. Ku lante nari nge seh si meterukna kuakap mekin, e maka. Jadi man kerina kita seri pemere Tuhan e man banta kerinana, seri sura-surana damai sejahtera man banta kerinana, janah itimena memang kerehenta, adi lenga sibegiken mesekseklah kita, Terusken, terusken, pasti uga pe dauhna doni ras langit, doni ras surga, tapi pertoton e erbanca reh ia ndahi kita, erbanca ndeher kal kita ras Dibata. Jadi, kuakap si man pesanku si terakhir, senku, bujur. Bujur melala senku, ih, luar biasa kal. Jadi sada percakapan enda, percakapan si menjadi kesaksinta, terlebih kesaksinndu nandangi pemere Tuhanta Yesus Kristus si seh kal belinna e man kita kerina. Bujur senku. Bujur senku. Bujur, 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 bujur. Jadi, bujur, terusken, bujur, bujur, terusken kopindu ndai. Oke, ya. Sampai jumpa ya, sampai jumpa. Oke. Oke, senku, yo. Ya, siap.